Whamanulua tu wā ia e ui antou nā tau te manulu ai whamanulu te pēa i ia lele. Mai pēa lau fia tate ale anga e nei vai anga ole. Ia e whaia ma motu mai whapea le ia e marolo nsa malo fo ile le i ia le atu o tangata tau ole i ele give up mo fia ia e o ia ta italato ile tate atu tate mafofau ia o whaale tonu mai o tai tatou i tai le mea sa wei ia le fisota inga ia le wifi ia apo le ane mea le kongeki mai ia vi ia le atua pe anta whai atu aleluia ia ile anga le lei o le atua le ala o tatou o nei ile tatou wai le anu o le tau te ile tala wha le leo lo wha amatala atua oi o leo te le moli mau Fatule le wingo le tala afa i tātou te au ma le atua i soose mea e whamaoni le atua e tali mai fo i le atua. Ma lia la o walu lo u whatu tama. Wa mamango u maso le mako u tawa atu to ngā whai sa moa nei ma mātou fo to ngā whai ngā o tasi tama i to ngā whai le. Whatu tama i ia lava oi. Sila mata utia o le tala e au mai e steine o te tali tonu i mea le tala noa mai le toa fine. Le anga to fine le tal no me Israel o te tal tonu fo ile anga le no o fa manu yang o ie le fale falawa na o le fale falawa le lalo langi e to tonu o Israel i Bethlehem au wa o ke riso o ie o le falawa le o ina au mai e falawa ie le tu fa tu lo le ia tamata ma o fo o Israel eu te no fo isa mo le so fo tonga fa a o te whai atu tama o a o Israel le whafonga mai le nganga o le leo tala no ai lumo o tama. O a o Israel wha le nganga. O a o le vine vau a le wha o le olive vau le o wha pipi i atu o te tali tonu mo o wha atu o mea umai Israel o te manuia i fo. O au wha manu yanga i. Alofa mai le uto ngā wha. So ni mai. Ia no wala te mi mo talo tama sau to nga fa. Hawa e ba mango uma pepe uma ko nga fa pe o lo ngol tala o lo ata o to to mina le fa ia o mango ia fa ma. Au vai ia tu sole fa manu ia le atuai. Ismato to nga fa. Yo saulo i tua i le matou whanua le lumai i taftafole matou whale usafu i totoa i whai pe e ono whai no utotoa. O kai waila i le ola e o mai le taimi nei e tau mai au whai. Kau mai au whai le. O saule tinana e mau te tua o i atu lana pasa mai fiu. Mana i la me fa pena i luto nga fa i ese alolo kwa fa ese vai bako fa i ese bako se fai meta talo fai meta talo so se mea tato te so we stand by faith in the name of Jesus so wafo i esu ke riso tato te tu i le fa atua e te va ia me sili to tono lo wa inga pole afo i lau fa atoa wani me te alu i to te fa mau pe te lei lo to alu e ko le palapala na e alu le fai ata mai lofa mai. E lofa mai mena e te mana o ia hola ia manu ia se au whanau le luma na e bo i tangata mai oi foi. E aonga ia le a ole whaale mama aima e titi o laita i ta i alo lima e le tuma e loa le manu ia mai le atu. Io e whapewa i tangata ia se so le lima hola alo ka ngaka. Aisa, langa o tato lima la iei le ola. Praise God. So se mea tātou te whai mai tonu o tātou loto. Se sa atu e lungo le lau ele tali mai le lau ele langa. Se sila mai le lau ele o tātou loto. Le anga o i tātou o le ola e mai le ele. Amene. O lo tātou o lea. O so se mea e mai le ele. Tangi le fatu ma le ele. Io e. O le ele sa fausia i tātou. E whaamanuia fo e alaina o e whaamanuia i e lau ele. Ma e whaaftai atu i le atua.
Whaftai ile atu e ana me uma, mai whaftai o ai oe wa manatu matali mai e ile atu. Whamai te alfa fine. La me whape na hewe o whaiso la whi atu o le ola e whai atu i oi. E ata no whare o ta itamano ta whaftai ile atu o se tala inga. O se fe au a batu fo ile a inga, ele ngata i. Haleluia, le a inga matu tua. Ia le atu e whai e le matu polo kalame. La se me mau el tinamare whanau e tū whai nei matu tua oi. Via le wa sau fai mai a ngai mai ile afo il tonga fai eu atu ia le tele na ni fai ai ono wa kele ala pu fai I koi ia wa eu te lo a fai e fata no ma to ma ngolo fo pe alo fo mai le stay mi se aso ia o te lo la e sei foi la so pa ia la so e sibe ia praise God ia le tu alo ainga. So se mele tate ia ile manuia o tangata lea o Iakopo. Leo ti ile manuia. Lale wa mo atu angelu. Ale la ko Iakopo. Lale wa sende Iakopo fala mo ia ina I upu yo. Ua awina atu fo ia Iakopo ni ye mua atu ile fe awi lona uso o Esau. Ile nu o Seira o le nu o Etoma wa ia fai atu fo ia ate ilato wa fape atu. Ia o tou fape atu ilo uali o Esau. O lo o whapea mai lau au auna o Iakopo. Ua au mau malapana, ma au no fuai, ua o mai I nei ona po. Ua ia te au foi povi ma asini, ma moe, ma au auna tane, ma au auna fine. Ua au ina tu foi, e ta watu ai I lo uali, ina ia lo fangia u e oe. Ma taulia na alana e seta mai tistile ole urumatua ma le manuia. Ele o mamale loto e o maia ile asole ele ave ele fe au ele o mamale loto e o mai le taimi nei o talo ile to lango le upule ale to ya nga hallelujah praise God o e fasa o loto ele atua e fasa o loto ele atua pe ave esele amo le polonga so stangata winga fa e saule o langa hallelujah praise God ele vava ai Nate ave ese manuia o le atua na vatu ave mo la le o nga o le uru matua ia tia a le woki lo fi ai sole wa ave ese manuia tu ave ese le tangata manuia tu sa o fata la le I mea pa ia le atua pe family tu sia e per ia woni pe o to o e sau o le fata la le I mea pa ia vatu lo ia te tato mea pa ia le atua ma mea silisilia le atu o mai mo I tatou ia e manatua le atu o ke mga kuangi o wainga pe mangua. Lawa ave lawa ia wa ai mei te le popole lo wainga langa le tuli matai o lo wainga. O le tuli matai mai fo il nei fai fiau. Po a ko inga fai fiau o iai. O le a e te alo fatu. Alo. Mala au mei nini matou wainga tolu oti. Io e le au te nofu le tasi le oti sa iai. Toi o maisi oti e lua. Tolu oti, vai aso fou le aso loko maiki. Ai tanu le aso lua le sioki, kangu le aso lulu le sioki, kangu le aso falaili le sioki. Ia whaila wa mo mai foi el tatou ainga e whamalu atu. Nei te ua e misi au le vai aso. E tolu lua, aso lulu, e tataula na walu le aso ngafua le afiafi pe apule alo fale atua e au lia. E ta tauno o iai o le ainga. Praise God. Ia se ona foi titilo mai le uso ia le ainga ia po fefeia. Ia ta tauno wa e tauno wa. Hallelujah pe mate o multina ia la lo fenga o ia mana por kalame. Hallelujah ai ia ele se me fa de vesia fo. E po me tauno pe tato falongo. O a me uma ia nga I mai ta tauno ai. E ka mo ia fechau ele fa pe vai fa wa be mo sanga ia ko pe mo so e alu le fechau e tu atolo na lima fa longo I sa ore ainga ele ala tu e tolo le mela mo fa ia sa ai ta po le ase me na te mo fa ia ona tala no ai foi a wa le manu ia ore ai la fa fia va ai mai lato e o mata to te loi nei tato ai ngai le tu maleitu o watato te no fa pe na le ai ngo mato sa vai la tupu mai na o ai ngai o chalo le o chalo foi me fai mate o foi I me fai le ai nga o le tina isia ina ia I loa mai o tato i loa mai e tangata le atua le a fio I tutonu
I le mea tātou te iai. Ai loa mai la e tangata. Vi ia le li, praise God. O lai ai le atua ia Iosefa. I mea na whaatino Iosefa maletala. Noa Iosefa. Ia pe o le tūlanga na ai pe o le e iai le atua ia te vai le savali. E sau, wala walu le tala e matou li ole FSS ainga e le la kiki. Ua tupu le ainga Iakopo, ua tupu le ainga e sau, la le ko sau, e sau le tupu e toma. La le sau le ainga e sau, la le o mai ana au na. Hallelujah, pau alo le mea le tuli matai e sau se mea na te maua ia Iakopo fasi o tilo. Wa le tala le. Ma vai atu role o ti o lo uta maba i lo Iakopo fasi o tia. Le na fai ele tonu alu Iakopo e alu wanga i patana rau. Le ua fo i mai le lua se fulu tausanga. Ia le ua mua e se awala le atua. Whamanu ia i le atua mpol kalami. Whalongo o lo muli ma. Tau fai atu i lo uso o lo muli mai lo lau au na. Aina se au na. O le ali le o le ai. Ai ba ele ave sea Yesu ele ave sea i lo na mamalu o ia o le atua. Na tau i le la au na fasa tau roina. Au fe o ia. E lo po fe o tu o le sa tau roara le wa na fo mai Yesu o le tupu. E ifo ia i tuli vai tau tai o malo. E ifo ele Mesia, hallelujah, o whaawina e rea tua, o lea li i mai whaola i lo uolanga, mo tato uolanga. Hallelujah, praise God. O atala tangata whai, ia me mai kala, whai mai, whai o la le, muli mai lau au na. O e whai atu i lo walii, o lo mulimuli atu lau na au na, whai mai o ia o le au nga, o ia o le makua, o ia o le, whai mai le tama, whai mai isa ako, e i fo uso i ate oe. Whai fo ilo na atali i leo e sau, wa auto fia o ia e pule i ate oe. Ningo a alef, whai manu ia al tamaro. Pi ia le atu, praise God, ia. Ia le walu ava e o te ila pana luas fu tau sanga o te e sau o ka o le ka mau a inga le sau ono ma tau tele ai leo Iakopo hallelujah na mata wo atu ia e sau lo uso e sau o lo ua maliu mai foi o ia mata ngata e to afanga lau mai e whafta ia te o le whai kau Iakopo o le mea le sau e sau o le sau le kaua aia na molo aua le tau ake o le atali i o le afine o le atua la le wei o lo watua e aia o le almena o ia la pana mai la pana no miti le po mafuanga na mai le atu awangi yo onge yo fia se me ya to awa lava nge yo kaukala ya ke oiseleanga nge yo na fasioti acha le ka mo fai e fai se ka wa ma o kala le lapa wai na fa pe na fo la le mo atu ange wa matua sui ato e angelu la ngono tangata pena foi tangata ia fia tau mo ya ti tato tangata whaaleanga mea me ate, tangata aia, ao ina tango le atua i le loto, leanga o le atua na whaia. O le atua na whaapolo kalameina le soifua ma le ola, ao ina tango i le atua i liu sua vai mea uma. Na leo savali mai, se i tato tuli mata ea pera savali mai. Ona mata utele leo Iakopo, ma ua atua tu vale, ona vailua ina le e ia o tangata sa iate ia. Atoa malafu ma moe malafu povi ma kamela i vaenga e lua. Ua whapea foi a ia a whaia sau i se tasi vaenga. Ma whawhasia i ona sao lea o isi vaenga ua toe. Ua whapea foi i Iakopo. Lea li ie lea tua o lo uta mao aper amo. O lea tua foi o lo uta mao isa ako.
O lena whapea mai I a tau, I nā e toi fo I atu ia I lou nu o malou a inga. O te anga le lei lava I a te oi. Invite. Invite. Hallelujah. Praise God. Oh, hallelujah. Invite le mamalu o le atua. Mala aulia le mamalu o le atua. Hallelujah. Ma e tau talato le fia falongo mai le atua po le akse. Mana ia foi le fai o tatalo I te mi. Mola. A ele tatalo. Le fa fela ngai lo ele atua le mea ngai. Hallelujah. Po se mea mo. Ia nai lo le mea mo. Iwa e tau tala I le atua. A e tau tala atu e sila fia le atua e pala palalo o langa mai. A le e tau tala e ilo mai o ele atua. Hallelujah. O e ke alua ea. Na e ke ilo au e makua makiwa maua e olo pala inga. Io e. A le mana onga ia e tala no ia tama. Ele to e sau le atua ia tatou. Biwa pewa e mai a o ngā lofa mai lea. No. Apa me wa mai e mo mia lo nguku le kaukala I o. Le nguku le fai au le kaukala I le atua. Na sila fia wala mo le man sila fia ta o ele atua. Ala man ole to po le ase mea o ilo loto po e lo sala mo po e lo fa ma walalo. Ia le tu. Vai le wa pala ye el kamalo le tala ale atua na fai ya te yo. Ia le li. Vai le to fa manatu. Vai fa manatu ele atua. Le atua. O mea umala e whamel tuspa, ia kau ia kusor kuspa, ia mai tau ia ile upu. Hallelujah, na e manatua noa, ina ua o mai le lolo. Ma e wha, mea umana e manatua lo, noa lai tonu le va, ele ia lu ese. Na e manatua le olanga o pia lele. Na e manatua e seta, a o tatalo a tu maana pongi e seta ia te oi pia lele. Tatou te wha manatu ile atua. Mea olo tatou vai vai ai. Ma mea ao ona tātou whai I le atua. Praise God. Ia, lewa, o whaalo mato lau sau e sau lau whai ai. O e lawa na e whamai o te tū I lunga mou sau. Na whapea mai I foi, o te anga le leilawa I ate oe, o te whaia foi lau whanau e pei ole one I le sami. E le mawhai taulia ina ua tele. O ea lea tua ngai whamai ke whaia sau whanau. Ai a whai lai sau la uso whasi o ki au. O whela ako kupu mai e ngei mea. Whela asa o e ngei mea. Whapena Abramo. Ai le iei se atali e whai lea tua o oe o au o lou talita. Hallelujah. O lou tau ia matua tele lau. Mo ia kero whea. Ele sau whanga ua ila ave e ngā mea. Mai sau whafo I sau. Tau titino. O amela tino whetu. Ke mwhainga e whaikau a. Mwhainga e whaitau o whatu le. O le to tele na o lau whana. E tele mwhainga e whaitau. Le kokere. Ia lele. Praise. Ele ngā teina e vai atu. A shine. A whetu. Ele nga ka or feku es I shine mai fa pena lau fana u shine. Vi ele atua. Ya fa manatu fa longo fa manatu na e fa pe mai foi o te anga le lei atu lava I ate oi. O te faia foi lau fana ia pei ole le sam. Ele ma faita ulia ina uatele. Pele fa mangaku ia. Sano foi o ia ile po na ia ave foi nisi mea na ia te ia fai ma mea lofa ilo na uso o e sau mana ia le fai ngale e Jacob ave ia o e fai ai a fai ane e sau po o le mea lofa le o sau mia mai e lau o ala vai fa lo le ka o le au o le li vai le tau no wa o le tu o ta malo ala fa na mai tu ai ngas fulu ele fa nga o ya esa ngal pa me o esa o fa ta ingo mele anga hallelujah amaleka hallelujah e toma o mele anga uma e mai e toma ma amaleka le vao esa
Fa mai lo le profeta o peta ia o ke alofa ia Iakopo au te ita ia Esau. Ke le fia ia Esau. Sa mona ua tunu. Hallelujah. Praise God. Te lola tatou mo mai se whainga maralonga fia le whai ungol nei vai aso. Alu tatou amai tatou ia tauna tau ia te oe. I le whai ungol nei vai aso porkalami ime eiloa e iai le atua. E mua atu angelua le atua. La se me o whale tonu ai oe po fe me ai po pe i oha. O le ia koluoki. Koluoki asolua, asolulu, male aso wharaile. Tole. Ai le mwhaino tu ua. Praise God. O le mwhaino no foto ini ale pisi ala whai me leo tinu mato wai. Ni ia leli. E sauna obi ai. Praise God. Mato mativa fsanga i pe maro wainga. Nei e leanga lele. Ia e wha marlo tu istato wainga ao ta pena tu morwa yaso saunga ianga lele atua. Istemi ele mo istato feilo inga ilungo le tato ala leo i tato polkalame. Ai wha manuia le atua tato te iai pea. Hallelujah. I lea taimi ma lea taimi anga lele atua. Ona o lela ole wawa aise mea mo waile. Hallelujah. E tutongi el ta vale. Io o rason for tongi la ta vale. Pole afi ia haluro mal kamari savai. Lo savai ia. No fo ma falong longo le sao pole ase me o yele. Le fiong al sao to fa il sao. Fa nga solo ele la ititi. O le silua oti o ma tau ainga le eso mauti so fale aitas o lisi o te patino tonu a ia maua no vinga ile meta o maua o Paulo tu o le ai Paulo ku o ki o wai aku ai ia Itali mai mato e mauti ofo ile mai ave le no le fanga ia vi ile tu ile fi anga fanga ile maliule ia ai e Paulo tu fo i mato ia fa mo ia le to ia te anga leile isel mana io le feo i bale tua e pe que la gole pusa kupi o le pusa oka ka ke va ia pu mo pusa apa na le o sa na le vai va ia al tanato e se ala na le vai angel ioi la vai angel wala so se mele le o man fai mai le tu o te fa manu ia te so se me ke ari isa na fa yanga ia Iakopo tato te follow le me ia Iakopo tato te fa manato ita mana e fa ia Iakopo au o le Israel o Iakopo e ona le ngole o Israel o le ngona e fa ia o le Perenice o le Perenice pangale o te anga sala malia tama so ni mai il fa la vela le ai na wala ia le tu kau fekulia kwa pusa apa o a me uma fa manuia le atua iso se me tato te ele fa pole valeina i tato aya langa o le atua o le o amarta mai our provider Jehovah Jireh tama fa manuia lo ai ngai ala ya ke riso Yesu manuia na e fetala Yesu o lo manuia fo uta batu ya te uto ele pe ona batu tanga fa tailo wanga pa ia matou te iai fatasi mo matou ta pale anga pa efso ni mai hallelujah abuni o matou fias fai unga le tala fe ngai ia mai la o fio fa ma farfana fa mai se atu le anga o la o fio i lo ai anga le pe nga ta fai langi e sava linga fai o le nei vai aso tama mala au i la o fio matou mau fatasi le ia la samo mo nei masina se io mato patia mo mato faso ma lufi le tino ma le toto o elo wali hallelujah e fai ma fa mana tunga ya te i mato wi le ta mi ma le ta mi lo ma liu to e tu le manu malo wa o manu malo fo i le vi inga ya to fa lo upu fa tai nga pa ia fa tai le mana lo toto sau mai fo i le vi ingon o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Molenga fa tai fa manuia il fa ungol nei vai aso o umne tautua ia te o malanga fa maula ona o Yesu. Amen, amen.